Parlons un peu du rêve de l'ego. Comment il s'est approprié une toute petite pensée fugace dans l'esprit de la source, chose qui n'existe pas, car la source n'est pas un esprit ou quoi que ce soit. Cependant, au sein du néant, comme des mirages qui apparaissent sans apparaître, car ça n'existe pas. C'est là tout le paradoxe de la source. Des choses semblent exister alors que rien n'existe. Un reflet du vide. Et dans un de ces mirages, même dans plusieurs mirages, l'ego se pointe. Le mirage se croit réel. Une identification se met en place. Un personnage. Et c'est l'ego. C'est le pur produit de la séparation. La source se rêvant séparée. Sans même le savoir. Car en la source, il ne se passe absolument rien. Elle contient la possibilité du tout, mais il ne se passe rien. C'est le calme absolu, le vide total. Il n'y a pas de conscience ou d'inconscience, rien de tout ça. Comme un fantôme au milieu de nulle part, et d'un nulle part qui n'existe pas. Et donc, dans ce mirage où l'ego s'identifie en tant que personnage réel, existant, ayant un pouvoir à part entière, il commence à instaurer des codes, à vouloir contrôler le rêve. Il commence à installer une matrice. Et dans cette matrice, il enferme tout, absolument tout, que ce soit sur un plan dimensionnel comme la Terre, de 3D, que ce soit sur le plan mental, sur le plan émotionnel, il est encore là, de partout. Il a des systèmes qui lui permettent de réagencer le monde comme bon lui semble, à chaque instant. Il crée une boucle infinie où le personnage, nous nous identifions. Nous, la source, pur être qui n'en est pas un. Nous sombrons dans l'oubli, au sein du rêve figé de l'ego. Et dans cet oubli, on se prend pour quelqu'un et on oublie notre origine, qui n'a aucune origine. Ce que nous sommes, l'innommable, l'indicible. C'est ça le jeu de la source, à travers ces mirages, sans même qu'elle le sache. C'est par pur reflet que nous pouvons nous-mêmes le savoir, nous qui n'existons pas. Reconnaissons un fragment de ce qui est, de ce que nous sommes, la source. Mais nous adhérons à l'histoire du monde et de l'ego, nous prenons
toujours pour quelqu'un, se croyant piégé, puni, perdu, comprenant pas le monde dans lequel il vit, la nature de la réalité. Il y a juste à reconnaître que tout cela n'est qu'une illusion. Nous ne sommes rien de tout ça. Pas besoin d'avoir peur de mourir, d'être puni dans une vie prochaine, de croire au paradis, à l'enfer. Ça, c'est encore le jeu de l'ego. Ce sont des histoires. Et il a tous les outils nécessaires pour vous faire croire. Il a les forces maléfiques avec lui. Ce que certains appellent les archontes. Il manipule la réalité elle-même. Il peut créer des boucles à l'infini, nous croyant faire vivre un passé, un présent, un futur, croyant même que notre corps grandit, mûrit, vieillit, croyant avoir un ego qui apprend, qui avance vers un but, vers une quête. Et c'est un retour dans la boucle, en permanence. Un mensonge, un gros mensonge. Pas de but, pas de quête, pas de personnage, des croyances encore et toujours. L'unité, c'est l'unité. L'ego, c'est le jeu de la séparation. Je suis la lumière, je dois me battre contre le mal. Je suis le mal, je dois éteindre la lumière. Ceci n'est pas la source, car la source est amour. Mais c'est des conneries spirituelles ou mielleuses, d'un ego lumineux. Mais c'est toujours des conneries. Dire que telle ou telle chose, ou telle personne est un produit de la source, et que le mal, la guerre, la violence, les outils du système ne sont pas un produit de la source. C'est encore et toujours jouer le jeu de la séparation. Ça n'existe pas. Tout émerge du même endroit, qui n'est pas un endroit, qui n'existe même pas. La pure folie du paradoxe. Tout est là, tout semble incroyablement tangible. Et pourtant il n'y a rien. Il n'y a que du vide qui brasse du vide. L'ego n'est rien de plus qu'un mirage qui est apparu et qui n'a pas voulu se dissoudre dans l'immensité de ce qu'il est, de ce que nous sommes tous, l'innommable. Alors lâchez tout, laissez le vide réapparaître comme l'unique réalité de tout ce qui n'a jamais existé.